Baba mo ka. Ano mama? Adi. Di ko kita rin mama. Padlong lang mama. Ha? Ay truck ba? Handlong ng truck. Banggaan ka sa truck. Terus mama ron ay. Terus mama. Lan ay truck dia. Ki. Ay truck. Dali. Nara mama overlong. Ha? Ha mama? To mama eh. Ala, wag. Ala, ni truck dia. Ha? Padlong na mama, dali, dali.